Hwnkhe chwng achuklaimale baluk laiha, salaiha. Chwng emne to program 12ta bono tabuk laiha, hwnkhe achuklaiha, hwnkhe bo chini. Tini chwng ro phaimo khe Hajrapara, Hajrapara khe jang Teliamura ni simi are khe phaiye Montang thamo route o, Montang khe to jang Malik tongo. Khe boro keha chini Wildlife Week ni keha celebration program. Boro bises khe bono sompot no twiye kokma ma salaiha tini o. Forest no bahai khe chwng preserve khenai, abono twiye chwng kokma salaiha. Khe bono je chini borok to gorib ba, tini uba thaiba khe ma chanai, blungo tere chathai kwrwi khe aste aste blung tongmo tangye no abono hukba ma khe wngkhe blungni poriman bo komi, din din komi tongo. Abo blung komimoni karono no posu pokhi bo din din komi no ma tongo. Abo dikhe chwng natural je prakritik Ishwar je create khemo, creation khemo, manusu rono jemon creation khemo dei posu pokhi, buphang waphang jotono no Ishwarni creation. Aborok bisingo chwng joto milei mane balance kheye draulai tongo. Jemon ta chwng buphang kwrwi khe chwng drau maya manusu rok. Ebong manusu rok kwrwi khe buphang pho drau maya hinwi. Tini o chwng joto se important prakritik je chini natural chwng save khe tongma. Aboni bai chwng boro public rokno aware khe nai bai. Borok bai ma salaimo kok se, borokno sirimani kok se. Himba government ni policy o jodi se bodima surakshit khe mani bai, preserve khe nai bai government policy o la yang mising khe abo manwi rok din din komina thango. Amo ye chwng manusu rok wngkha joto mane creation ni bisingo pho chwngno khe Ishwar bini swarup khe chwngno rimo, ebong ro hani joto responsibility, daitto manusu rokni yaono, manusu rok ja khe muchungo, manusu rok khemaio. Buphang no tho time chukhe time maio, posu pokhi no pho chwng mwthwi ni khe mwthwi maio, kau pho cha maio, time pho cha maio, drau ri tenai pho chini no daitto, no dongso khenai pho chini no daitto. Daitto mane chini thio no yak khomata tong. Amo ye chwng manusu rokno bono chinta ma khenai, jotono balance kheye ecology chwng maintain kheye joto drau le nai khe chwng bono preserve ma twinai. Odur bobishyot bai, future bai, next generation bai abono chwng ma salaimoni keha program, o program chwng tini successful wngmaio. Joto rok parani houhgra rok chini, chini loge o chini Da Komol, bini constituency, chini Honorable EM Health, bung borok rok sini chwng bo kokma rok salai pai, khe tabuk chwng program paithak ya. Sir, paithago kisisa swngmung, jate nwng TTAADC ni Forest Agri Horti ni nwng tangbedekni o doptor no twi tongmani ba. Kwbangma no sir chwng nugo je social media rogo bo nugo, Mongya kami hai amchai rogo bolongni mayung rok phaiwi nok huk swbaima rok baksa baksa khe mai chai tongma phano bakhlai ma kharlo, obo hai rok bo chwng mangpili rok nugo. Hwnkhe phiya abo simi ya, mayung rok train rok bai pherejagwi rogo thwio. Hwnkhe oboni twi le nwng bobo hai khe protection rok riwi mano, oboni twi kisa sai khna ridi sir. Protection ni kok no ang sa tei buko chini government ni jodi policy bono take up khe yang khe, bono ekta jaga o pho safety jaga o jodi bono compound ni bisingo keha ekta jaga o boundary so borokno surakshit khe tong yang mising khe, bung to jethi methi no thangnai posu ba. Hwnkhe je mai mono mai, je mai mono bung pho chanai. Bung borok no phano wng sanai. Bung nijer phano thwinai, gari bai phrethai phano thwinai. Aboni khe umon bai no chwng borok no protection khe bai daitto chini sorkar ni policy o no twi nangnai, sorkar ni planning o twi nangnai. Borok no bekhe safe khenai, bekhe surakshit khenai. Ebong aborokni dara o tre keha jate effect wngya ma. Jemon ta mayung wngtho wngtho, mwsa pho wngtho chwng je jat posu pokhi pho wngtho chwng keha ekta jaga o preserve khe, jemon Sipaijala o chwng ta o je twimodi khe twi ha sing khe. Tre keha no thangye bung mayung wngnai phano thangye borok no phano nosto khe maya nai, bini phosol no phano nosto khe maya nai. Kintu bungno to free babe movement khe ri te hwnkhe bungno je mai mano khenai bung. Amoye abo government ni policy o take up khenai dorkar. Ebong government bolte ma ang sannaio chwng thik ase ADC ni keha forest department ni ang naio, kintu ADC o je poriman rang hopuicha tongo, abo bai kuno motei abo preserve khermani sombhob ya. Aboni bai rang nangnai, ba brano protection rinai khe chari rinai khai rinai ni bebostha pho nangnai. Brano, brani rugi sugi nainai tini bibhinno doctor special bo mwtangni animal ni doctor borok nangnai, brano nainaima, abdi ma rok joto nainaima nangnai. Abdi khe wngya singkhe brano sudu bondi khe timai phungya. Bondi khe timai phungya, bondi khe munsio chari ani pho nangnai. Aboni bai chwng bono government himba rangkho puisa tongmi singkhe chwng ADC bai phano khemaio, otherwise state government bono policy take up khenai. Abono.